Gari khan tu enika aha ja tu kuribole pari ase, apni khan dikhi pa ase. Gari tu eku dikdar nai aha ja karne, aru aji la etu latest update apni khan ke dikha ase. Rasta tu enika dangor he ase de, eku dikdar tu nai, aha ja tu kuribo pare. Apni khan dikhi ase, aru etu plastic bon kurina thaki ase. Pra bi pani rasta ase, nala, aru etu jai kena etu landslide jaga te punchi jai, home pipe rasta te jai kena etu dikhi pa ase. Etu sob jaga te enika plastic lagai na ase etu landslide jaga te, aru etu lagai dia tu bishi bhal hoise de, ekta block hoise. Sob enika khali gari khan tu Kohima para Dimapur ja khan tu jabole pare ase, heavy trucks khan bi, aru choto gari khan tu eni aha ja tu kuribole pare, aru ekta front te jam jabole di ase. Dikhibole pare ase, etu plastic guard halia tu bishi bhal hoise, etia pani girile bi etia bijibole nohoi, aru etu side te tu ja ase, hoile bi etu side khan tu eman tu nai hoise etia tu, aru etu tyre khan eman bishi etu opor te thakise, etu khan sob jai ase. Mati tania toh niche para tani kena ahi ase de. Hoile bi aman yate camera para jai kena nadikhe. Hoile bi aman opor side para jai kena tate phane bi dikhibole pare. Khan toh ene Dimapur para aha khan bi choto gari khan toh sob jabole pare. Pickup khan bi ene ja ase dikhi pa ase. Enika ase. Ekta gari toh ene jabole pare. Duita gari ja time te olop dikdar hoi jai. Etu part te olop choto ase. Rasta tu enika ase. Etu khan plastic dia nimite etia bishi bhal hoise de. Block guard ene kuri ase. Bishi ja ase aro jaga jaga te crack hoina thaki ase. Etu dikhi pa ase.